Шупашкарта иртнӗ ҫул 29 ҫухрӑм ҫул-йӗр сарнӑ, 5 вырӑнта ҫул хӗресленӗвне хӑтланӑ. Халӑха турттаракан транспорта кӗрсе тухмалли 6 лаптӑка тирпейленӗ. 62 асӑрхаттару палли вырнаҫтарнӑ, пурӗ 700 миллион тенкӗлӗх ӗҫ тунӑ. Шӗкӗр хулара хӑрушсӑр тата пахалӑхлӑ ҫулсем сарма пӗлтӗрхинчен кая мар 752 миллион тенкӗ уйӑрса панӑ. Ҫак нухратпа 33 вырӑнти ҫул-йӗре юсамалла. Яланхиллех пурнӑҫланӑ ӗҫсене ятарлӑ лабораторисӗр пуҫне яваплӑ тӳре-шара та, халӑх та хаклама пултарать. Ҫитменнине тата тӗрӗслев витӗр ӑнӑҫлӑ тухнӑ ҫул-йӗр 6 ҫултан юрӑхсӑра тухрӗ пулсан ӑна саракансене кӑлтӑксене тӳрлетме яваплаҫҫӗ. Иртен-ҫӳрене чӑрмантарасран вара ӗҫсен ытларах пайне каҫхи вӑхӑтра тума палӑртнӑ.